Yn enwedig i chi siaradwyr newydd mas na, y ddysgwyr, lle byddwn ni'n lansio adnodd newydd sbon sydd newydd yn y fyw ar-lein cwarter awr yn ôl. A lle ddim yn bod yn fwy ffres. Felly croeso i sesiwn lansio Lingo Plus. Fel o'n i'n sôn, lawr i fi, gweithio cwmni golwg a mae wedi gwmni ar y swyddfa yma heddi i gynnal sgwrs fach rhwng colofnydd a golygydd cylchgrawn Lingo Newydd. Nawr, Lingo Newydd yw'r cylchgrawn sy'n dod mas o gyhoeddus i ddysgwyr, a na i sôn mwy am beth Lingo Newydd fel cylchgrawn a hefyd yr adnodd Lingo Plus ar y diwedd. Ond i ddechrau, mae gyda ni sgwrs fach ddifyr gobeithio rhwng Bethan Lloyd, golygydd Lingo Newydd, a hefyd Francesca Sciarrillo. Mae Francesca yn ddysgwraig ers rhywbeth mlynedd? Rhywbeth mlynedd. Ond yn eitha addas bod ni'n cael cwmni ti fan hyn ar faes y Steddfod yr Urdd, achos bod ti wedi ennill medal y dysgwyr yr Urdd yn 2019, ie? Llyfrgell mawr. A wedyn, ti'n gweithio ar gyfer llyfrau ac ers dros flwyddyn, mae'n golofnydd, un o golofnwyr, un o nifer o golofnwyr difyr sydd yn cyfrannu tuag at gylchgrawn Lingo Newydd. Felly mae Bethan yn mynd i gael sgwrs fach am hoff lyfrau dysgwyr ac ati a diddordebau Francesca, felly na i adael y sgwrs yn wylo Bethan. Diolch. Croeso Francesca, diolch yn fawr ti am ddod. Wel, ydych chi ddechrau drwy sôn am dy daith yn dysgu Cymraeg? Wrth gwrs. Wel, lle i ddechrau, tua 11 mlynedd yn ôl erbyn hyn, dwi'n meddwl. So dwi'n dod o'r Wyddgrug yn Sir Fflint yn wreiddiol. Ond fel dwi'n siŵr da chi wedi dyfalu o'r cyfenw fi, Sciarrillo, dwi'n dod o deulu Idaleg. Felly nath fy neidiau symud i Gymru yn y 60au, a mam a dad wedi tyfu fyny yn Nghymru, ac wrth gwrs dwi hefyd, nid ges i fy ngeni Wrecsam, Ac felly nes i tyfu fyny mewn cartre lle oedd na cymysg o Idaleg a Saesneg, ac o'n i'n mynd i ysgolion iaith Saesneg yng Nghymru yn y Wyddgrug. Felly oedd Cymraeg o gwmpas, chydig bach, dim yn ddigon, rhaid i ni ddeud, ond dwi'n siŵr bod o wedi newid erbyn i fi, erbyn rwan, ar ôl i fi gadael yr ysgol. Ond o'n i o gwmpas y iaith, chydig bach, ond doedd i ddim yn siarad yn iawn, os hyn yn ei synnwyr, doedd i ddim yn cael cyfle i dysgu mewn ffordd ffurfiol, neu oedd ni'n cael chydig o Gymraeg yn yr ysgol, a wedyn, yn yr ysgol cynradd dwi'n meddwl, a wedyn ymlaen i ysgol uwchradd, ac o'n i'n ffodus iawn i gyfarfod athrawon arbennig iawn, ac athrawes yn enwedig nath ysbrydoli fi i ddysgu mewn cariad efo'r iaith, a nath i annog fi i wneud tygau a lefel A Cymraeg, ail iaith. Felly dyma lle nath y siwrne dechrau efo tygau a lefel A ail iaith. Ond wedyn symudais i Fangor ar gyfer brifysgol, lle o'n i efo cyfle i ddefnyddio'r iaith am y tro gyntaf, fatha croesi'r bont fel môr o'r dosbarth i'r cymuned. Fi'n cofio mynd i Morrisons i wneud siop bach gyntaf fi, ac o'n i fel, iawn, dwi'n defnyddio Cymraeg o'r tro gyntaf, a dwi'n mynd i fewn a dweud, hoffwn prynu bag ysgol yn dda, a dyna sy'n edrych arno fi dweud, ti isio bag? Ac o'n i fel, isio yn meddwl, ond wrth gwrs eisiau oedd be o'n i wedi dysgu, felly dyna lle o'n i dechrau clywed bach o tafodiaeth, a clywed y Cymraeg yn y cymuned. A wedyn ymlaen at dosbarth wythnosol, a roedd i symud yn ôl i'r Wyddgrug i ddiwedd fy rieni. Erbyn hyn, dwi yn tiwtor Cymraeg i oedolion fy hun, imposter syndrome go iawn efo hynna, ac wrth gwrs yn gweithio efo Cyngor Llyfrau Cymru, felly dwi'n defnyddio Cymraeg bob dydd. Ydych chi'n meddwl bod broblem bod pobl ddim bachgen cael cyfle i ymarfer y Cymraeg digol, maen nhw'n dysgu yn gwersi, bod nhw ddim rili'n cael lot o gyfle i ddysgu yn siarad Cymraeg tu allan i'r gwersi? Ydw, sy'n ni'n deud o fy mrofiad i, yn hollol, cyn i fi symud i Fangor a gael cyfle i cymdeithasu yn y Gymraeg yn y tro gyntaf, oedd o'n eitha anodd, oedd o'n teimlo fel oedd Cymraeg yn rhywbeth o'n i'n neud, dim ond yn y dosbarth, ac
ac yn gadw fan y dosbarth mewn ffordd. Ond wrth gwrs y peth pwysica ydy defnyddio'r iaith. Ti'n gweithio mor galed i ddysgu, felly mae'n bwysig iawn ffeindio bob un gyfle i defnyddio'r iaith, siarad yr iaith, ymarfer, dysgu mwy a mwy. A trwy croesi'r bont a mynd allan y cymuned i ddefnyddio'r iaith gwych, ydych chi wedi dysgu, os mae unrhyw un yn dysgu yn fama, dyna sut ydych chi'n datblygu, dyna sut ydych chi'n creu perthynasoedd, ac wrth gwrs wneud camgymeriadau. Dwi'n siŵr bod, ers i ni ddechrau siarad ffordd yma, dwi'n siŵr bod ni wedi gwneud llwyth yn barod, felly mae hynna'n holl bwysig i'r brofiad o ddysgu. Felly, yndw, swn i yn deud bod o'n bwysig iawn i drio ffeindio cyfleoedd tu allan y dosbarth, achos maen nhw yn bodoli, mae yna llwyth o ffyrdd i ymgolli eich hunan yn yr iaith, gan gynnwys pethau fel hyn, pethau fel lingo newydd, adnoddau sydd ar gael i helpu trwy darllen, trwy siarad, trwy gwrando. Mae yna llwyth o ffyrdd gwych i helpu ar ein saith i ddysgu Cymraeg. Beth ydych chi'n dweud sydd wedi helpu ti fwyaf wrth ddysgu Cymraeg? Cwestiwn da. Mi fyswn i dweud adnoddau fel lingo a llyfrau Cymraeg sydd wedi ynelu, efallai di'r gair, at siaradwyr newydd fel y cyfres amdani fel enghraifft. Os yna unrhyw lyfrau penodol o gyfres amdani, o ti wedi mwynhau? Cwestiwn da. Mae yna dipyn. Dwi wrth modd efo yr un cawl a straeon eraill. Mae hwnna'n cyfres o straeon byrion. Dwi'n meddwl lefel uwch di hwnna. Dwi eisiau dweud un canol rhad uwch, dwi'n siŵr. Efo rei mynediad, mae yna un am geffylau gan Fiona Collins, a dwi'n nabod Fiona a mae hi'n person hyfryd na chi ennill dysgwr y flwyddyn wrth gwrs. Yr un flwyddyn na fi yn yr Eisteddfod Genedlaethol, a mae gennym hi llyfr hyfryd. Dwi hefyd yn licio, oedd na un ar hyn o bryd actually, dwi wedi digwydd bod efo nosbarth Cymraeg i oedolion. Stryd y Bont gan Manon Steffan Ross, dwi'n licio'r un yna. Mae yna un yn ei hwrs, dwi eisiau dweud. Mae hwnna'n un eitha, beth i gair, Diogel, na fo. Dyna'r gair, diolch. Iawn, felly, ie, mae yna gymaint o mon nhw, a maen nhw yn wych, a dwi'n gwybod mae yna mwy i ddod, dwi'n meddwl, felly, ie, mae yn wych, a mae wir yn helpu, fel efo lingo, pan gennych chi geirfa i helpu chdi, mae'n helpu'r broses o ddarllen llifo yn llawer bell, sy'n ni'n dweud. A dwi'n gwybod bod ti'n licio cerddoriaeth, a mae gen ti... Mae gen ti lot o recordiau yn does, so ti'n fan mawr o Bob Dylan. Ie, a datblygu. Hoff am fi yn y byd. Dwi'n caru nhw, Dave datblygu, patblygu, maen nhw'n anhygoel, ser. Ydw, a dyna sut, dyna be yna helpu fi mewn gwirionedd i ddysgu mewn cariad efo'r iaith Cymraeg trwy gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg. A hefyd mae'n ffordd gwych i gasglu geiriau newydd, achos dwi wedi cael profiad o gwrando ar, wel, hyd yn oed ar ôl mynyddoedd o ddysgu, dwi dal yn gwrando ar Radio Cymru neu efo'i CD ymlaen yn car, a dwi'n gwrando ar artistiau, efo hoff artistiau fel datblygu, a dwi fel, gosh, do'n i'n dall gair o'r can yma, do'n i'n dall dim ohono fo, a dwi'n siŵr o'n i'n dall chydig bach ohono fo. Ac i fod yn deg, os mae'n tafodiaeth gwahanol, mae'n gallu bod yn eitha, mae'n gallu effeithio hyder, dwi'n meddwl, os ti'n gael profiad fel, dwi wedi gwrando ar y can yna, a dwi ddim wedi dall gair ohono fo. Ond, jyst cario ymlaen efo fo, gwrando ni, darllen eto, darllen y geiriau. A mae'n dod wedyn, y dealltwriaeth yn dod, a mae'n profiad eitha prysterus fel bod, achos ti fel, dwi wedi llwyddo i ddall neu gasglu geiriau newydd. A mae'n helpu wedyn ysgoi diffyg hyder neu magu hyder yn ffordd, mewn ffordd arall. Felly, dwi'n teimlo fel mae'r cerddoriaeth yn adnodd arall sydd yn wych. Helo, dewch i mewn, croeso. Mae cerddoriaeth yn adnodd
gwych, dwi'n meddwl, i unrhyw un sydd yn dysgu unrhyw iaith mewn gwirionedd. Ond yn penodol yn y Gymraeg, oherwydd gennym ni llwyth o artistiaid a bandiau anhygoel. A diolch, diolch yn fawr. Felly mae cerddoriaeth yn adnodd gwych a mae'n wir wedi helpu fi ar nhaith i ddysgu. Unrhyw gyngor i'r ddysgwyr cyn i ni orffen? Wel, swn i'n deud pa byth roi gorau, swn i'n deud, fel o'n i'n sôn chydig bach yn gynharach, ffeindiwch bob un gyfle i ddefnyddio'r iaith, i dechrau bob un sgwrs yn Gymraeg os ydych chi'n mynd i'r siop, neu tafarn, neu unrhyw le ar y stryd. Ffeindiwch bob un gyfle i ddefnyddio'r iaith. A paid o fod yn ofyn pan o'n i'n sôn am camgymeriadau. Da ni gyd yn gwneud camgymeriadau, mae'n hollol naturiol, mae'n digwydd i ni gyd. A hefyd, jyst i fwynhewch, achos mae'r iaith yma mor brydferth a mae'n hyfryd gael cyfle i... ti'n gwybod, ti'n cytuno. Mae'r iaith yma mor brydferth a mae'n bwysig i ni rannu fod yn gilydd a dathlu siaradwyr newydd hefyd, achos ym nghymrofiad i, dwi ddim ond i gael cefnogaeth, cyfeillgarwch gan pobl sydd gan siaradwyr Cymraeg. Felly mae'n cymuned gri a chroesawgar iawn sydd yma i unrhyw un sydd isio gwneud y penderfyniad gwych i ddysgu Gymraeg. Felly croeso i'r clwb os da chi'n newid i'r iaith brydferth Cymraeg yma, a gobeithio bod pawb yn mwynhewch yr Eisteddfod. Lyfli, grêt, diolch yn fawr iawn i ti, Francesca. Diolch yn fawr iawn, croeso i'r clwb, mae hwnna'n ddiweddglo bach yn addas i feddwl, ydw e, achos yna beth eisiau yw gweld mwy a mwy o bobl yn dysgu'r Gymraeg. Os oes dysgwyr mas na, fydd y ddiddordeb i chi yr adnodd ni'n lansio heddi, sef y cylchgrawn lingo newydd ar-lein. Ond os nag e dysgwyr i chi, mae hwn yn ddiddordeb i chi hefyd. Achos fi gallwn ni gyd neu ffafr ar Gymraeg fi'n credu, trwy annog pobl eraill i ddysgu, trwy annog pobl sy'n dau hyderus sy'n fynatu i ddysgu. A pa ffordd well i helpu nhw wneud hynny, a cyfeirio nhw at ambell adnodd. Llyfrau da ar gyfer dysgwyr, cylchgronau diddorol ar gyfer, dim am dysgwyr, ond actual cylchgronau sydd o ddiddordeb yn y fe, sydd yn bwyd bywyd Cymreig o hanes i arddio i lyfrau a beth bynnag. Felly, rhowch o bod i unrhyw ddysgwyr bod yna adnodd newydd. Lingo Plus yw enw e, mae modd mynd iddo fe trwy lingo.com.cymru a clico cylchgrawn. Mae'n bris arbennig ar gyfer y fersiwn digidol, dim ond 15 flwyddyn sy'n fargen, 15 dan ystyried flwyddyn. A mae modd i chi weld y holl erthyglau, nid jyst i darllen nhw. Mae modd darllen erthygau'r cylchgrawn i gyd ar-lein, ond yn arbennig iawn rhan o Lingo, mae hefyd modd darllen nhw yn ôl i lliwiau, felly mae melyn ar gyfer dysgwyr newydd, a mae gwyrdd a glas ar gyfer dysgwyr uwch. Felly mae hwnna'n help. Mae yna eirfa hefyd i helpu chi ar y wefan, felly os chi'n dysgu Cymraeg a ddim yn siŵr o beth yw'r dirgelwch. Wedyn clicwch arno fe neu dweud. Ond falle adnodd gorau ar Lingo Plus, a rheswm ni wedi datblygu fe, fath bod e mor boblogaidd, yw gallu gwrando ar erthyglau. So mae yna traffiau sain o bob erthygl ar Lingo Plus sy'n helpu ar gyfer dysgu siarad ag ati. Felly, diolch, ymunwch â ni, os chi'n nabod pobl sy'n dysgwyr a sy'n sy'n gwybod mwy, ymunwch â ni lan yn y lle cael gaffaeth am ddoi, lle byddwn ni a screen stiol ni yn dangos Lingo Plus ac yn beth adnodd ddefnyddiol arall i dysgwyr. Felly, mae'n gyfle i dysgwyr bod ni'n nabod mwy am yr adnodd newydd ac adeg yma. So, diolch yn fawr iawn i chi, diolch i chi. Diolch yn fawr, Mori.